Pamiarsa, Tabanan nénten wantah kaloktah pinaka lumbung padi. Tabanan taler madrebé woh-wohan sakadi manggis, durén, salak miwah juuk. Tios ring Bangli, ring Tabanan taler madrebé budidaya tetanduran juuk. Santukan unsur hara tanehnyané taler kakantenang becik. Soroh tetanduran juuk sané becik kalimbakang ring Tabanan inggih punika juuk siem miwah keprok sakadi sané kalimbakang ring Tabanan Orange Farm, Banjar Bugbugan Sari, Désa Senganan, Kecamatan Penebel. I Gusti Ngurah Simpen, krama Tabanan sané nuénang Orange Farm maosang, paiketan dané mapikayun antuk ngawigunayang kaluihan tanah ring Tabanan malarapan nandur juuk. Mawit saking usaha nandur inucap, asilnyané kajantenang becik. Napi malih cita rasa juuk sida masaing tur madué toya juuk sané seger. Lianan punika, budidaya tetanduran juuk sané kalimbakang inucap nganggé sistem tumpang sari. Kita di Tabanan Orange Farm sudah berdiri, kita mulai dari 2012, mulai tanam 2013. Jadi hampir sudah 11 tahun berjalan, ya. Dan sistem, ya, apa, pola tanam yang kita lakukan yaitu dengan sistem tumpang sari. Nah, biasanya kalau tumpang sari itu kan ada tanaman tinggi sama tanaman rendah. Tapi di sini kita memadukan antara tanaman dengan hewan peliharaan. Kita ada tanaman jeruk, rendahnya ada tanaman rendah, ada jahe, ada entok, ada bebek, dan angsa. Dan juga ada sebelumnya kita punya juga babi Bali hitam. Jadi konsepnya ini untuk apa? Untuk menjaga kearifan lokal. Karena jarang sekali kalau daerah Tabanan itu kita temukan orang pelihara, apa namanya, bebek untuk upacara atau babi hitam. Nah, itu sementara babinya masih kita relokasi untuk melakukan perbaikan. Nah, jadi di sini kita juga rencananya akan melakukan agrowisata itu dengan konsep ramah lingkungan. Nah, sekarang kita lagi join dengan salah satu komunitas, yaitu Organic Plus, namanya Biodynamic. Nah, di sana, di sini syaratnya adalah organik dengan menambah unsur alam, energi alam, sehingga keseimbangan alam, di mana ada di bumi ini ada makhluk hidup, manusia, hewan, dan tumbuh-tumbuhan, agar terjadi keselarasan. Tios juuk, Tabanan Orange Farm sapisanan dados genah wisata agro ring wewidangan sané nampek dados genah tetujon wisata Jatiluwih. Akéh tamu sané rauh antuk masepéda raris malancaran ka Tabanan Orange Farm. Dados pinaka silih tunggil wewidangan panyangga di Tiwi Jatiluwih, wewidangan Senganan kakantenang becik antuk nandur produksi pertanian organik ring sajeroning nagingin pabuat pariwisata. Yéning katahnyané, wisatawan numbas oléh-oléh marupa cendramata kerajinan tangan, saking wewidangan puniki petani sida nyuguhang cendramata marupa asil produksi pertanian organik sakadi woh-wohan. Pamargi inucap majanten mawasana becik majeng perekonomian petani. Kaaptiang samian baga sida mautsaha nadosang petani naik kelas, mangda sida masaing sareng geginan sané tiosan. Subrata, Bali Post, nguningayang.